Pathen thu kahin simdoh ding, Hebrew bung 12na, chang 4na tujan thupi a kahin man nom e. Hebrew bung 12 chang 4. Simpan taute, Pathen thu ana ngaite. Chang 1na chun hin pan inge kate, chuti ahi jeh chun eihon jong hettohsahna meipi nasatah in i um kimvel jeh u hin, einohphahsah jouseu le ichung uva kai jing chonsetna hi pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna lampi a hin thohhat tah in lhaiju hite. Chule itahsan suhchamkim le lamkai pipui pen Jesu lam kat jing u hite. Aman amasanga thanopna aum jeh chun, jum le maimona nahsah louvin, thingpel geijin athohlhum keijin, Pathen laltouna jet lama atou tan ahi. Hijeh chun lhagao lama nalel uva, nalhahdah louna dingun, chonse hon ama douna nelkalna thu aseiju, thohlhum keipa chu gelun. Tujan thupi, nangho chonset douna in thisan soleuvin napang hih lai uve. Nangho chonset douna in thisan soleuvin napang hih lai uve. First Peter bung 5na chang 8. Kanung hin jui uvo, First Peter bung 5 chang 8. Limgeh chan umun. Kihong phauvin. Nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai kitum abanga, koi kaval lhum thei dem, tia hol le a, vah le ahi. Pathen in athuhing avel in ibonchauva din phatthei eiboh peh tauhen. Taona chomcha nei inge, kakipah uve Pakai. Revival cum Crusade program neipeh u. Thursday jana kipana nangin nathuhing namana, kaumnau le kahina dungjui cheh a, Pakai nangin neihoupi uva, nahenga kile kitna dinga phat gomkom neikoipeh uva, nathu ngaiya nakoma hung kile thei a nangin mi tamtah neikoi uva, neihoulimpi jeh un kakipah u, namin kathangvah e. Hiche program hin Pakai kahinkhouva suhmil theilou program, ka insung uva dinga suhmil theilou program, chule Pakai nangman houbunga dinga, kho le venga dinga, tuchung program hin hinkho lhumkei le insunga kho le veng houbunga nacha kahina nangma nungjui hinkho kamannauva, eisuhattu le gal lentah kasopi dinguva phatthei neibohpeh jeh un namin kathangvah uve. Tujan in chonset douna in thisan soleuvin napang hih lai uve, ti hi kabonchauvin chonset douna thisan soleuva panga, thi chan geiya panga nathutep molso dingin nachate jong eisuhat diuvin kataove. Kataona eihuhhing ka Pakai deitah Nazareth Jesu Christa minin neisanpeh uvin. Amen. Houbung mite ho, tuchung hi kalunga kageldoh khat hi, tuchung hi keini a dinga houbung mite toh kimannau amasapen ahi jeh hin, lamkai ho jong ipi ti da o ti lungkham a, houbung mi jong lungkham a i um diu katahsan in. Itam khat a isei le tuchung hi keini a dinga interview hung tah kakilou hon in. Nangho hi interview board nahiuvin. Nei pass sah uva le nin kou kit diu hintin. Nin kou kit talou uva ahile keini jong ana kihou lhon inting, damsel in interview chu fail lhon tai kati lhon dei ta. Interview pass ho komin calling letter jong amu jiu ahin na. Tujan i thupi diu hi, chonset douna in thisan soh leuvin napang hih lai uve. Amasapen pen a kasei nom chu houbung mite, Jesu Christa nungjui Christian te dingin hiche leiset hi kichepna mun ahipon, galmun ahi. Playground ahipon, hiche leiset hi battlefield, galmun joh ahi. Amen. Christa nungjui Christian te ding hiche leiset hi kichepna mun ahipon, amavang galmun joh ahi. Dih nai mo? I galmi pau chu koi ham itile, Diabol ati chu. Na. Diabol nahet khah uva? Diabol jong kasei nom tahih. Kiha sei behseh na, abepa dan a gel loi jong tam tan. Anu lampa dan a gel loi jong tam ta. Aphamo dinga min gel talou. Ya Diabol jong ti talou, thilha pu. Ngau ngau pu, ti di kati ta. Kaneo la bom pu ati ho chu ne. Diabol. Hibanga kiphamo thei a eiho pi, Diabol kisah jong khatcha kium lou. Achate agit lou thimai le. Nang hi gilou hita. Diabol nahim, Diabol, Diabol. Ichateu Diabol le, anu chu Diabol nu hita chu kati. Na. Diabol. Diabol jong eimi le amin lhem um kit tei ve. Hebol ham khat sa. Bolpu. Diabol. I galmi pau chu Diabol ahin, agalmanchah chu chonset ahin, hiai chonset douna in thisan soh leuvin napang hih lai uve. La khat kan sah ding ahi. O ka tonsot khopi le pi tiu tai. Galmun a, na. Galmun hilou pi chu. Galmonna ati ding ahi. La phal sep ho jong phate sei ji ding chu. O ka tonsot khopi le galmun a. Asa ho jong ki-eh bah che. Ahe, ahe, hin ti ki. O ka tonsot khopi le galmun a. Amen, amen, ti kit nalai. Atonsot khopi ding galmun hita lam lam hoi hangsan kasa e. Ti jong ina ti jam mo ve kati. Iti tonsot khopi chu galmun hi dia kilam lam jing da. Khat hon amen, amen ti kit nalai. I tonsot khopi diu chu galmun ahipon, galmonna ti chu gal umlouna gam tina ahi. Hallelujah. O ka tonsot khopi le galmonna, lhatdamte lenna gam chu ka ngai nge je. Lungdonna le lhalingvaina a um tapoi ka na oging talou, ati chu la na. Lungdonna le lhalingvaina a um tapoi, ka na o jong aging tapoi ti chu Pathen thangvah men. Hichu chu eiho dinga i tonsot gam u ahi. I tonsot gam u chu galmonna, gal umlouna gam ahi a le, tua i umnau leiset hi gal gam ahi ti aphochen e. Ka ngainom tah khat sa kit inge. Ka ngah jing e ka Pakai. Dihna. Lei genthei pi ti tai. Thim jing noiya na. Abana khu la. Nei holna hilou pi chu, nei holnau. Nei holna Salem khopi. Bol ding hilou a kon Salem khopi a nang na hol lele ding. Ana kinem ta nang hol ve, nang hol hih ve. Nei holnau hilou, nei holnau. Vetsahna nachate naholna um a chule tukum a almirah 39,000 man khat kasem in, hichu chu kachanu Lhingboi aji nei tengle akiken dinga kaholna, nati ji chu athu chu katina. O, khulanga, ei, veng nom langa khun, in khat, in mun khat kachon, in khat kasah in, hiche khu kachapa aneopa Gigin aki inchon tengle, ama chenna dinga kaholna. Athu chu kati a. Ichate iholna um chule na. Ahilouva le, o, hiche noi lam diuva khun, Tuithagal lama khun, phailei pari khat kachoh in, hiche khu kachapa alenpa, ama inpi ngah ding ahin, ama kaholna, iti um ji chula. Nu le pa ten ingailut ichateu iholnau neilou go aum jin. Jesu Christan athisan ahinna longa achoh, aphu, ahuhhing houbung. Tahsan chate eiholnau chu Salem khopi ahi. Hallelujah. Hiche Salem khopi a dinga chu eiho hi eichohdoh uva. Eiho eiholnau chu hiche Salem khopi chu ahi. Eigonpehna. Neiholnau Salem khopi, o keiman kangai ta. Leiset gentheina le thimnoiya hin leng jongleng, lungsetna eiholpa chu ken kangai bang lou ding ati ham na. Van loupi Eden thah nom ahin ti chula, van loupi chu sei nei chu kati. Lungdong umlouna gam nom chu atile, anom tave o kai, ila ho ta hi, ahing theina lom lom e, adih theina lom lom e kati chu Pathen thangvah men kati. Hibang la hing tahtah inei uva, isah lih gam u hi apamai thei vale kati chu. Atahtah kati. Hichun tuni, tujan in khanglaite, alo church choir la hung sah anom mama jingin. Tu chunga i program uva nom kasah mama khat kaikhom sia. Ken Zion Choir katia, nute toh pa na phat sia la asah u chu anom chom nave kati chu. Zion galdot jinga, kipah jinga um ho cha hin la sah u anom. La jong hi, Pathen vahchoina la sa um intin, Pathen vahchoi kiti khat um ahi chu. Amen. Ala sa sa jing, a Pathen vahchoi lou um ahi chu. Hia hi, i gam a houbung, i kaikhom ho jong atamjo hi. Eiho hi Pathen vahchoina la ho hi. Pathen vahchoina a kisa lou chu, kipatna dingin houbung laiya 7 le 60 langa saute. Koima chan kipatna la sem lou pi chu. Kikhenna dingin, kikhenna dinga la sah ngai lou. Thupipa kounan, Chongnei in la khat hung sa le phante. Thupipa chu la a jong kou ngai lou chu. Athu chu kati na. O, Pathen vahchoina la kisa behseh lou. La saute, khat ga sa. Hin hol be tau. Paominthang te hung nailou pi khat hol be vo, sah be kit ute. Khat sa chai kit ta. Kati, finance pa hung lhung nailou pi khat hol be kit tau. Finance pa ngana khat sah kit. Nupi ho jong themkhat vat nalai e, hin hol be kit vo. Nupi ho ngana sah be kit. Pathen vahchoina mong mong um thei lou chu. Na. Ka inkote tunin, Pakai ngailut umtah houbung mite. Hiche leiset hi kichepna mun ahipon, Christian te dingin gal mun ahi tia na sumil pou te. Gal nei hi ve, gal nei, gal nei. Gal nei mi chu iti um ding. Imu jemjum a um chu gal nei umdan hilou chu. Gal nei mi chun agal min asuhset louna dinga kiging jinga um ngai chu. Amen. Ale, hia chu gul bangin lungthim them un lang, vakhu bangin nunnem un. Khaje, hiche leiset hi, galmun ahi, igalmi pau Diabol agalmanchah chonset. Hijeh a chonset douna thisan soh louvin napang hih lai uve ti chu ana geldoh jingin. O, tulai igam ivet tengle lainat um mama jeng, ipi namudoh uve? Houbung ho jong ivet le kipa umtah chu. Jubilee, Jubilee, Jubilee songa dimset inei gam tauvin. Kum 25 Silver Jubilee, kum 50 Golden, 65, 70 Platinum ahilouva le Diamond Jubilee, kum 100 lhinna Centenary ihung mang pang pan kit tauvin. Ivet le igam a houbung te, Jubilee song te ivet le, asong hou thei pha gam ta. I houbung te ivet na le, o, lungkham um tahtah a um nalai te hi, ivet tengle lainat aum e kati chu. Koi mopohna hita? I Bible in chonset douna in thisan soh louvin napang hih lai uve tia. Bible kakah jong ahipoi, kakhel jong ahipoi, lunggelna dingin kasei nom e. Chonset douna, thisan jong seida turin chonset douna, ulsa longa pang ding igam a mi kimu jou lou. Chonset thipi ngapcha mihem atam val tan, igam a machal thei tapoi. Christa houbung ECA Bijang khopi, revival igam a, i houbung a, i insung a, eima changval hinkhoa, revival alhun ding banga, alhun jou louna. Tele agahso ding banga, igahso jou ji louna hi, ajeh ipi hitantem? Houbung lamkai te, ahilou le mipi te. I houbung a lhagao a revival dihtah a lolhin ding ma lolhin jou ji louna le, agahso ding bang houbung agahso jou ji louna hi, pengthah lou jukham sava ho jeh ham? Ahilou le ivel uva non-Christian ho jeh ham? Ahilouva le isai langa houbung dangdang ho mitmo behseh a eiho houbung jong imitmo lou hitam kiti le iti sei diu ve o? Selmat te koma kichen no mitmo a, Bijang khopi ECA kaiti machal mo hi kiti le. Adih e, adih e, ati diu ve. Moirang te koma kichen no ho tahtah a Bijang kaiti lhahsam u hi kiti le. Nahinga nahung vadoh la vangpha ni. New Lamka ho mitmo jeh hilou pi, Tuibong te mitmo jeh hilou pi. Pengthah lou jukham sava ho jeh a i houbung machal mo ahipoi. Amachal ding bang amachal thei louna jeh chu, pengthah kahitai ti hon, chonset idou ding bang idou lou jeh uva, imachal ding bang imachal ji lou u ahi. Hallelujah. Dih nai mo? Na insung ipi dinga, napu khanga Christian, napa khanga Christian, nang jong Christian, ichate jong Christian, ikigop le Christian family. Apa jong Christian, anu jong Christian, chate jong Christian na, ibon uva Christian family. Iti dan a Christian insung kiti ta a, inko thinga Christian kia, insung ipi dinga kikhel thei lou. Pakai dei banga insung ipi dinga kikhel thei lou mi tia le, insung mite, khaje chonset idou ding bang idou lou jeh a, i insung kikhel thei lou. Hichun sopite, nang khangin Pakai toh pangkhomin, na insung thusim khelin. Hallelujah. Na insung thusim aphalama nakhel nom a le. O, Saikul lama camp khat kache le. Iti sei da ha, a camp min jong chu lainat umtah khat ahi sah u chu. Phat nunung lam gospel kouna nunung atiu ham. Phat nunung lam gospel camp kiti ham khat ahi. Mi khat in sponsor abol a, ajaosah nom chu mi tamtah jao nom chan jao thei dinga khu agon ahi. Speaker a eikon. Achai nilhah hin houbung mipi koma seiyin mipi houin a kaikhomna kanei uvin. Chulai chun gollhang khat in testimony aseiyin, kalunga mangmo tuchan a um jing, mun tamtah a kahin phah poh khat umin. ahung dingdoh doh in tin aseiyin, houbung mite, tu chunga camp eibolpeh u kapa le insung mite ho, i Pakai Jesu Christa minin tu chungin nangho jouse chunga amasan kipa thu kasei e. Anina in kei tu chung hiche camp hi mi ajao tamtah um jongle hidin Pakai in kei a dinga hiche camp agot e ti kahen. Vangpha kisa mama hiche camp kamu hi o. Tule kahinkho sung le tonsot geiya dinga kahinkho a kahamphatna pen camp ahi. Christa jalin tun chungin ken Jesu Christa vanga huhhing kahina kahechen in kakipah lheh jenge. Athumna sei chu ipi sam itile, tu chung kahung penthahna a kona Christa kahin kimu a chonset kiseh a lunghei a Christa kisahna a kona Pakai mina kathulhuhna ka decision kasei nom e, kamabana dingin. Kaputen ju ana du uvin, kapate jong khamna thi ala lo mun, abonchauvin athi chai tauvin ahi. Kei kaneo a pat na chaga a hung um a, kapin genthei tah a eina sin a tu dinmun hung lhung kahi. Tuin BA kasimin kachai naipoi. Ahivang tu chung Christa kakimu a kona kalungchanga Pathen eihoupina kathulhuhna chu ipi ham itile, Pakai, kaputen ju khamna thi ana du uva, kapaten ana du uvin, abonchauvin nangma aminin Christian hijongle Christa neilouva hinkho mang jou gam chu ana hitauvin. Hichu a result chu tahsa tah a chaga hinkho kamanna le insung kagui kabah u kichai gam chu ahitan. Tui kei maimai ka insung maban tuh ding chu kei kahitan. Pakai, tu chunga mi chonse neihuhhing ahile, kapu kapateu ju ana thi gam, khamna thi kingolsah tah a ana thi gam jongleu, kei khang a vang Pakai, insung thusim neikhelsah tan tia Pathen koma kahung kilhahna, kei khang a ka insung thusim Christa jal a kakhel ding ahi ti chu. Hallelujah. Nangin insung thusim iti nakhel e, napa nakhelna ipi ham o? Nanu nakhelna ipi ham o? Ipa naboldoh khalou, jual kap, ipa ikhelna. Napa khang a maicham semsem jing te. Napa khang a genthei chaga khohsah le missionary box dimdim a Pakai natohna le, nanu damlai, napi damlai mitlhi sengseng a lhagao mangthai a ding le Christa tahsa houbung pilhina ding le igam o muthim gam chu khovah sona dinga mitlhi senga maicham kong dimdim a mitlhi le maicham thilpeh puma ana taotao te, nang khang a maicham kong keh gam ta. Insung maicham nadalhah a, in polam maicham mai a hinkho mang nahi em? Na insung thusim in nangin iti nakhel am ti vang kahethem poi, ana ve mai jo. Pa khang a, napu khang a houin jon lou te le nang khang a houin kaigun chu pente dingin khel in Pakai toh pangkhom in. Amen. Napi nanu khang a soma khat nahsah lou le, ahilou le, ipi ham Pathen natoh imacha nahedoh lou, nang khang beh a, na insung u lhagao mangthai a dinga kipete le mitlhi senga taona toh kikhen lou jingpi tah a thou a taotao jing. Hinkho semdoh o, thusim khel in. Nanu nakhelna ipi ham? Nanu nabol khah lou nangin talap naneh a, napi na nabol khah lou nangin tuibuh namom a. Hiti ho pou chu inu ipa te ikhelna hi khah ding vang chu vangsetna me kati thu ahi bouve a. Bol pou te kati ahi. Ipa lou chang kham kha lou. Inu, o, nisa kham kha lou. Inu le pa chu gospel ana khampi uva. Inu le pa ten ngailutna, Pakai ngailutna a ana kham uva. Lhagao a ana kham uva. Vahchoina la ana kham uva. Nang le tua love song a kham kham mai. Love song. Hina lou hai. Pop song. Rap song. Ipi song song jong hitam. Ahijongle, hiche kasei tengle kipapi umtah, eigam a dinga ochat um kasah mama. Tahsa lama hao jong hao, in jong in cheng. Lhagao lama monpi umtah a kahet hi, igam a. Kahung lhun jan in Pu Pi Doungel kahin minphah in, Upa Tinmang. Eigam a ka ochat kahin ti lah chu ama hung kahin jaosah chu. Pu DP Haokip kiti ho hi ka ochat e. Upa J Lhungdim kiti ho hi ka ochat chu. Pathen jal a na. Ochat umtah a kagel loi amaho jong. Sadar Hills lama S Molnom haosapu, Pu Haotinlen Vaiphei, U Haotinlen te hung ka ochat mama jing. Missionary in 30 val kholai hiuvin missionary 20 lang asoldoh tauvin. Haosate maimai in jong get ha ko ham ana sol tauvin kahet lai chun. Kakoma thucheng khat ana sei, kalunga mangmo chu helun. Molnom te Pathen a dinga kacholdo thei pouve ati chu. Ipi jeh inem itile, Pathen chu Molnom te dinga choldo ngaipoi ti chu. Hallelujah. Molnom te dinga choldo lou Pathen chu, Bijang te dingin jong acholdo dipoi, Pathen thangvah hen. Helun a dingin jong acholdo ngaipoi, nanga ding jong akicholdo ngaipoi Pakai chu. Bible simte, Jesu akapta ti nasimdoh ding, ahimsai ti nasimdoh ding. Lunggimna le leltah a ul thisan soh louva lungjin atoh nasimdoh ding. Jesu o imut le Jesu kicholdo le Jesu nui kiti chu nasimdoh lou mai ding ahi. I Pakai chu o vete mo, ka inkote. Eiho dinga choldo ngailou. Helun, Molnom te ding Pathen acholdo ngaipoi. Kapu kapa teu khanga kana genthei uva, mi insan langa pu suiya ana che uva, amu khamkham te missionary a ana peu, an ngol a mitlhi longa ana taonau chu. Hiche kapu kapa teu mitlhi lonna le an ngol a taonau ga chu, achate atute keihon tu khanga kalo u ahi ti chu. Hallelujah. Hichun keiho Pathen a ding kacholdo thei pouve ti chu Pathen thangvah hen o. Pathen natohna a ding akiphal dan vele thanop me, houin kai jong kipapi um da. Sunday ni jingkah le pung 6 ma dah ging ding le pung 6 masanga sakhaopi lentah hun. Eimite chu mi labu haote alen aneo alai la adimset te hintin. Adingsetna kipu. Pachat um. Ju la don lou, cigarette la chep lou, kuva la lhai lou, theng sese uva. Special contractor hi a, JCB, roller, ipi ham, konglep gari, te so het thei de konglep. Tata, Shaktiman, gari amin kahet sese anei ta khu. Ahile kasei gu chu ipi ham iti ahile. Ahivanga kingolsah le hel chu. Missionary natoh vang agel khoh dan vel pachat um ahi. Akhomi adammo ma ahile. O, in muna jen thei hile, ajen uva, ahilou le doctor apo lha a, RIMS ham ahilou le phai a doctor len apo a, a admit pi a. Khosung mi jouse khu insung khat vetna vet chu, Pathen thangvah hen. Akhosung a ilutna le talap ho namu lou diu ahi. Beri ho namu lou diu ahi, akhosung che le chun. Alampi khu nal le lamlen highway a kona themcha kikaldoh. Eiho, lai lampi toh eiho khu tabang bep chu. Ikaldoh ahile chun alampi, alamlen jong nal de. A lampanga song um ho, lampanga kol, kou banga song beh ho jong khu asuhtheng uva, Bible chang ajih uva, ahilou thucheng ngeingei jih uva, song ho jong khun Pathen natoh u chu Pathen thangvah in hen. Akhosunga mi khat in eiseipeh chu, ka haosapu vang akidang e. Kholai lunga vakom khat min tin chu chu, hoiya, mo kho chen chen kihile, eimite dinga kijen vakom chu, laisa, latrine a dinga, lhingset, along jouse lai chu kikosah ding chu. Abona asuhthenga, tengki banga la, tui thengset alhalutna, achunga chu in gasah kit. Nga vah chu. Amat masat pena chu khochaga ho, aneo kho, family neo deu deu ho chu khat khat apea, alen deu deu ho ni ni ahop ma ahop chai kei. Pathen thangvah in hen na. Pakai a kingai a thilpha bol vang chu pachat, Pathen vahchoi la kisah le haosapu toh, haosapi toh, a unu u Lhaitinlhing mitlhi, mitsinga lam dup dup jeng kum khat Christmas eikou uva, Christmas le New Year eikou uva. Nilhum keiya a ucha uva, anupa alam u chu. Kei evangelist pu nilhum kei kilam jou lou chu la. Amaho lam nilhum kei tou louva lam nilhum kei. Kavet le loupi kasah chu. Eiho lam chu hoilai ham. Lenkhoma lam theilou. Khut jong beng theilou. Eiho lamna chu lampi. Bazar langa kona hung lam tou va. Kho e, kho e. Eimite ahat ho hi kavet le nal a tong sunga thal nga kijam ho. Koiham ahat ti ve tau. Thou jong thoudoh but lou. Ahung thoudoh ti khong chamu jouse koma. Kei, koi kahin helou ham, ha? Ha? Koi kahin helou? Ti ve ta. Nakihet, nang nakihet lou le ken jong kahepoi ti tauva. Tho chu amai le, kei koi kahin helou ham tile, nang nakihet lou le ija kahet dam. Lekha sim lou ham iti jongle. Ju ahung kham popo le English in tho kit ve. Alim teng le het kit lou. Ju toh English hi kibe chakhat tu ham kahe. Ahijongle, tunin, ka inkote. Henu le hepa, chule nungah gollhang ho, houbung mite ho. Tunin, kaseinom chu hiche ahi. Igam ichonset douna ulsa longa pang ding mi kimu jou lou. Chonset thipi ngapcha igam a mi atam val tan igam a machal jou tapoi. Huhhing chate koimo pohna ham ti tunin geldoh thah kit kanom e. Kana sei jing tan revival dihtah igam a ga hung sohna, revival dihtah kihetna chu ipi ham tile chonset douna hung pung ding ahi. Chonset douna mi hung thahat in tin, hinkho theng khohsahna, Bible Pathen thu gelkhohna le, taona hinkho khohsahna le, houin kai khohsahna, revival kiti chu kipei bol bol a, banga kalpa khu revival hilou chu. Revival dihtah gasoh chu, hinkho theng khohsahna, chonset douna, lhagao mangthai ngailutna, le u le nao toh kichamna, le chuteng le chon dihlouna a kona, chonphatna lampi gelkhohna. Soma khat gelkhohna le houin kai khohsahna. Anom tave o, Bijang a houbung, nu le pa te hijat houin ikai, tu chunga ikai bangin, nilhah dang lou nakai jing ule chu Pathen thangvah in hen lang, nana kai lou jongle, tunung teng le houin kai sen, hijat kai jing jing uvo. Hiche seh seh u chun Pathen in, i insung le i khoi venga, i houbung a kikhelna lentah Pathen ga, loupi tah eipeh be diu ti jong Pakai mina kasei ngam ahi. Amen. Hepa houin a kai le nop da. Hepa houin a imu le nom ahi. Pate houin a um hi, chate jong nom asah u chu. Akama seilou a, nute jong nom asah u hi. Apateu, a inneiputeu houin a hung kai a le, nuteu khun. Thuseipa velou chu amit sia upa ho lang avet vet jing. Thu phatea ngaina ama tiu. Amahon angailou u chu. Thangboi pa phatea jana ve ti. Nom asah val u chu. Nahung kai seh seh jong nom asah. Pa camp a kache a kasei chu ipi ham tile, pate, in a kona nahung doh uva nangho, camp a nahung u hi anom val in a. Keiho kahung doh u hi kajite alung u ahel in. Nangho nahung doh u najiten navahsa lheh uvinte kati chu. Kapau tu, ni thum ham camp a potdoh chu anom dan nom a ka imun bu jong kavadom e ti ve ta. Keiho kapotdoh le kajite lunghel, camp a kache u le. Bang khat lou chu pate camp a lut le jiten navahsa. Achateu jong, apa camp a alut jeh seh seh a achate kipah val a kap jong kahe ding. Ahijongle kasei nom hi chan chun ngata nang khangin, na insung thusim aphalama khel dingin kigon, Pakaiyin nang khanga na insung phalama khel ding chu, Pathen nang manga akhel nom e ti sumil hih. Nang pang louvin Pathen in na insung asempha thei pon, nang pang louvin Satan in na insung asuse thei poi. Amen. Nang manga na insung sahphat ding le, na insung thusim khel ding le, houbung sung thusim aphalama khel ding chu Pakai lungtup ahi, nang mangcha a. Satan in jong nang khanga, nang manga na insung suhset ding le, nang manga kho le veng houbung suhset ding chu Satan kisahlelna mama hi kit ahi. Tunin, kasei popo le jukham kan seidoh lele in seilou ding kati jong iti jong ham hung jao teitei jin. Bijang te jukham jong chu koi jong chu um hih uvin atin. Sekmai toh kigamla in. Na, hatahsan hi e. Amel u hi kavet le. Akham ding mel jong kamu hih in. Mun khat khat a huche le mi khu. Ivet le, ivet jouse akham toh kilou um ve tu o. Atah tah a. Amel ivet le, kham lou, adon le lou chu, akham toh kilou lou tama tam hi. Igam a tulai kani lei kilhon a tam val ta, kani lei kilhon a kache teng kasei hi, nalim u hi kavel nabonchauva kani kham toh nakilou uve kati. Nupi ho jong. Abol bol jing hong khu, alei bol bol hong khu na akham toh kilou tah bah uve hi. Mi mu thei behseh lou ve ve jing. Ahivang mu be. Tunin ka inkote igam u revival dihtah igam a hung soh kit tahen lang, chondih louna ten igam kin dou kit tahen lang, chondihnan igam in pha kit tale chu o khai. Tulai ivet teng le houbung mun tina ivet le. Igam a revival ngai um dan dan kasei chu kamo sei sei poi, la jong igam a kisa hing jou talou ahi. Natahsan lou thinglhang lama houbung mun tampi cheuvin. Keiho hi kum lhung lhunga kum khat sunga ka program hi 50 le 60 kikah ahin. Atam pen kum a 63 camp kanei jin ahi. Ahinla kasei got chu o. Kani alhang lhang kibolna gam a kache le akap mama tha a. Lungdong a kahung kimole na tama tam ahi. Kahin sei chai nai, ahivangin respond, donbutna le khaje, mite thusan kavet le, angaicha u kahen, alah lou u jong kahe. Abang le che ding ngap le lou ma, um tam tam. Rapture nikho le nahoubung u, abona, nahoubung u nil hakhadam tijat um e kahin tina jong um in. Rapture nikho le houbung nil ha ding ijat khat aum dem kati chu. Rapture nikho niteng le jukham ho lim untin, mi jong hong jong talou diu, mi huh jong huh talou ding, gucha ho jong gu talou diu ahi. Hichu rapture jou jou le aum cheng cheng hi lungkham a, lungdong a. O, mihem um ding ahi. Jukham ho jong lim diu ahi. Natahsan a, lim diu ahi. Katao thei poi ti ho jong tao diu ahi, natahsan lou va le. Houin kai nom lou sese rapture jou le houin ahin del diu ahi. Sei ding kahepoi ti hon sei ding hou a hou diu ahi, hung tao diu chu. Ahijongle, ilang chu chen chun ngange. Chonset douna a ul salong a pang ding mi kimu jou lou hi ahi. O, thi dan jong ajat chom e. Tulai mi thi jat chom kajah chu. Kum 5 kum 6 lang che tante 2010 kiti vel lah lang chu hitele kilom in. Akho jong seidang kating, ana seidoh kit geh nauvin atin. Tulai hi seidoh hi in kiti kalval a gang umlou e. Lungset ten na insah te mi min nu koma chu chunin seipeh o tile chun. Seiman hih nge, seiman hih nge, kei hoimacha kache man hih ati. Nang koma bou kasei a mi koma va naseidoh hih ta o tile chun, nasei chai chai le leng kit ta. Ama jong, nasei bang bang chu ama koma, mi khat koma kachen tin, nang koma bou kasei a mi koma va nasei son hih ta o. Chinu chu che kit tin. Nang koma bou kasei a mi koma nasei kit hih ta o tile. Abona khosung in ana hetsoh kei kit. Inganse le koiman seilou. June lha vel a hin camp khat kachen, November a retreat, tichu revival program, follow up eikou kit nauvin ahi. Chite kho chun nivei kache. Kaga lhun a le, a church secretary pau hitam khat chun eina ngah in bazar a. Ahile passenger a kache kakum kum a hin auto khat ala in. Church lama din kache ta. Khopi khat ahi. Church lama veng khat a amaho koma chu kache le. Ahile auto a kitou chu houin kilhung nailouvin, Oja Pu Helun, damsel a nahung lhun kipah e. Ahivang khoh tah khat chu tuni, houin ikai theilou diu ahi ti chu. Ipi thu aboi mam. Houbung a mi khat athi e. Alen ham neo ham kati le upa nao lhang ahi. O, ipi ti thi ong secretary pu kati a le. Oi pu. Sapa va thi ahi, ati. Kei kija khalou kalungdong. Ipi kasei e. Iti thi ham kati chu o. Oi pu, sapa va thi ahi kati chu o, ati. Kalungdong. Ipi nasei nahi a. Natot ha, natah ha. Kati oi pu, ipi tot nasei nange, tah tah kisei chu. Hilou chu kadoh chu Pathen in donbut tong o, iti thi ham kati chu kati. Oja pu, sapa va thi ahi. Kei kija khalou kalungdong. Ahi, itot le tot ria, Pathen in seipeh tong o tah ba kihet, kahet lou chu kati le. Sapa va thi nahet lou ham ta, kahe kha he. Kaseipeh dam ta hing kati, number 4 la thi ahi. O, nei ngaidam o, number 4 chu sapa ahi lam kana het lou ahi. Sapa vin thi vin la, kolpa vin thi, Meitei pa vin thi leu chun. Ipi ti thi ham kati le number 4 a thi ahi. O. Adih e na ma lah dan jong chu sapa va thi ahi. Khaini a thi ho khu kolpa va hi di bana. Ipi chu te jong le. Kakidai hon vang chun kahin hetdoh chun kavou jang asukha mama jingin. Pathen in alim le amel a asem a. Anu le apan chapa eivui ding le eivah ding kingaina ding chapa kanei ta kineppi penpen le. Ajinun vannoi leiset a pasal hijat la atahsan pen a ajot in neipu. Achaten Pathen banga kingaina le kisotna a kinepna anei u mipa chu o. Meichang in akhan thitai ti jong la gel ji khat kahe. Gari accident a athi ti jong la gel ji khat kahe. Chubanga miloupi Pathen alim le amel a asem a. Anu le apan kineppi pen chapa nei a. Eivui ding le eivah ding tia, kakingaina ding pen atia, akineppi pen. Achaten Pathen banga kisonna neipau. Ajinu leiset chunga pasal hijat la tahsan pena ajot in neipu chu. Achat theilou, number 4 in athai. Ana ena. Houin kai louvin chuteng a chun nilhah lhamonna thuseiyin kapang tan. Seidan chu hahsa kasa thouve. Kasei got chu hiche ahibouve ka inkote. Chonset dou ding bang idou lou, igam u thi dan ajat chom tai kati ahibouve. Nute jong hi akhai ni neh jam in. Ipi hon aneh, namset tave, ipi hon aneh ana ngai tile, lunghang lou ahi. Cho, ipi cho kineh a chu namse nge ding angai. Nem heu cha, nem kholhing hi kit nai ta chu. Lunghang lou ahi. Ipi hon aneh ana namse tave, atile kiphalam lou, lunghang lou pi chu. Cho, ipi cho kineh a chu namse nge ding angai, ati. Nem heu cha ga jo. Anem mong mong ham atile anem kit hi ve. Houin akai a Pathen thu angai a, Pathen houpina changa khatvei toh kap lulu na ahung tauva. Aloite hethem lou khat un, hiche nu jong atao le kap hen un ning kihal hal ame tile, ana lunghang kit na chu. Houin jong kikai dan, thilha san la. Itao na mi seise dingin, kei vang kai hung kai sin tai. Akhai ni neh jam in aseise le, nem heu cha ajo a. Taona lunglut ta mana, ahethem lou khat na aga seise nai le. Houin kai lou tatu kit chu. Chonset bolna a, nem heu cha thohhat tah ana pan a. Aju don ji a, o, amai pom ta. Ato gop ta. Atum po ta. In gam leu ta. Bol bol jing. Ju hoitah nadon le, a result kan seipeh ding chu. Ju hoitah nadon le chun a result kan sei ding. Number 1, natophel hung kitransform intin, namai a hung chu ding hi chu. Nato hung gop ding, namai hung pom thim ding. Tiang chule miho kihou intin, mi min pa ho kitopi thou dan e. Natophel hung kitransform ding, namai a hung chu ding. Mai hung san thim hel hul ding. Ato hung gop ding. Nangah louva ahile, namai hung kitransform kit ding, na-oi a hung chu ding. Nato gop ding, namai gop ding, natum po ding. Kangchoi tabang bang nahi ding chu. Alu lang jum ding, ato lang jum ding, alai po ding. Kua chuti bang design kadei ati, uma. Nangah louva nabol be le, um be nalai ding chu. Cha chu nache be kit nalai le. Ana ve o. Masanga chu ipu ipa teuvin ju ana chep uva, ju bel a don aphu uva ana chep u ahi. Tulai ju bel a don kiphut talou. Ju don ho chunga pipe atu uva, lha khat na, hapta khat na, khatvei, nivei alhoh diu chu. Hitiang chule dam vang nadam talou ding, thi vang nathi vah nailou ding. Natu nacha nei le gou ding jouse kijenna nahin chai ding. Na inkoten nahin jen jou lou teng nahung lhaset kit ding ahi. Nathi ni teng le, nalung chunga akap ding mi alhom alhom ding ahi. Compulsory a kap ding ho bou kap untin. Themkhat alou theilou. Hiche ho jong chun aji thi a, ka jong aka hih ve, min tigen inte ti jeh a, amin uva chil akinu uva bol hamham u chu. Koima cha hom tho chang lou ding chu. Athi aman tamtah a mi it umtah a thi ho koi ho ham? Ahin sunga Christa le midang a dinga manlu tah a hing ho ahiuve. Hallelujah. Na thi ni teng le, na kah di mi lhom le, na long chunga houlim lhom di chu. Ei vui di pastor te, houlhacha te dinga sei di alhom di dan na. Hijongle, alou thei lou ma vangam lut lou di hijongle. O, houlhacha ho dinga chu, sei dan chu, thip jep kit ngai. I sei khel kit le inkote, kum lhung kei a hou in kai kit talou di. Hia chama vangam alut le lut lou chu thu chuam hi a. Kot phung gei beh chu ga sei lut ngai. Chepa hi, a ju don chakhat bou hin, mi phatah ahin. Ju chakhat hin nei la mai, khankho nei tah ahin. Na, ngai chu kati. Athi kona hin, kipaman na san san lou vang chu, kei jong kasei thei pon, ahivangin ama hi. Kavet dan in athi kon chun nasatah in akisih in mitlhi pum in. Vangam vang lut dingin ken jong nasatah in katahsan in. Ama lut le lut lut dalhai kot phung gei beh chu ga sei lut ngai chu. A inkote lhepna dinga chu. Adih tah chu kei chepa hi anena tha ahitan. Ama chan dinga gonsa um diabol ati le tile kikoisa meilhum sung lut le tai kiti le. Akho le inkote lunghang kit diu chu o. Hijeh chun kasei nom pen chu ka inkote. Na thi tah ahile pa, mipa khat chu ta chu aneh lih tah le, na thi tah le, na lamdoh di thil phabep um nalai. Na thi nung le, na chate, chaga kiti title na vopi ding. Na jinu meithai title na vopi ding. Na insung dinga akhang akhanga vaichat na dalha ding. Avangset le natna, genthei tah, gimnei tah, natna ahin dalha kit. Damun che kit ding. Khona ena. Ahin sungsia Pakai lungna a, athi jongle Pakai toh tonsotna kithi khen kit nalai ding. Melma Satan achunga gal jou kisa hoi lheh jing di chu lana. Na hin sunga puldou, na inkote na puldou, na thi nung jongle, na geldoh te din na puldou dou jing nalai diu, vangam kinepna neilou jeh uva. Hijongle tunin kasei nom pen chu. Ipi dinga chu kaga sei hai, jan hin kahin sei tai. Ju kiti hi inampiu melma ahi ti het phat ahitai. Khamna thei kiti insung melma ahi ti het phat tai ka inkote. Chaga lou di tamtah chaga eiso uva. Meithai lou di tamtah meithai a eikoi uva. Mi phachom di tamtah phachom louva eikoi pau. Melhoi di tamtah melse a eiso pau. Damsot di tamtah matah a thina pe pa. It um lai, it um louva koi pa. Kineppi um lai, kinepna bei so a, mi melhoi melse a so a. Lekha them di tamtah themmo a so a, kingaina thei ding tamtah kingaina thei lou a so a. Mi ching di tamtah mi ngol tai tel a vopi hi. Incheng ding tamtah vaicha a koi ja, sopite. Mi phachom di tamtah phachom lou a so hi. Hiche pi hi min hethem a min adalhah a, min o anungsun jung jung le, eimite pi hi kagel gel le kate. Mi mukhah lou dan a gel a. America ten Kukite dinga achom beh a, dei chom beh a anthot kibahsah hi. Hijongle, koi tabang ana donkhah um khat tou le kati thu ahi, ana gel mai jun chuti tante. Kasei pen chu, na kidoupiu Diabol. Satan mipui na hi kavet le, ngakoi pan, ngakoi thia tangtel a thila. Apo atu a, tui la aga selut tabang. Nahet khah uva khanglai ho, ngakoi nahet khah uva. Ngakoi pan, ngakoi thia ancha tangtel a thila tui la aga selut khu, nga lungset hai, akhoto hai, akhohsah hai, ava ava got hai. Ole iti nahet nauva, Bijang te, iti nahet nauvai. Ngakoi pan ngakoi thia ancha tangte la ga thila. Apa ma po a tua tui la ga selut khu. Nga ho kalungset nauve. Nangho ding ngaito na hitai kisalel kahi. Neva se nu lang damsot nauvin ati hai. Ole ipi ti nahet na bai. I kilo le ti ha, nunga gulang ho. Matdoh de got chu na. Sadar Hills ho pao hile, hedoh de got na chu. Sadar Hills a pao gimnei pen chu hedoh. Helun hedoh taute ti kalse chu nanung mu talou diu chu. Ipu ipa teuvin hedoh ati chu athang khat koi phat. Tulai a igamsung uva hedoh kiti chu, akihedoh doh chu kinung mu kit talou ahi. Sopite tijat uma um hi. Kukiten eihetup ding vang chu kichat um momo. Ka inkote kasei nom chu veute. Ngakoi pan ngakoi thia tangte la thila tui la ga se apa ma po a tua nga khu. Nga ho cha khu o, amu ho kipah dan u na. Nga la jong kha lop ding sit khat ma chu nga vo ati pau khu. Ka vet ve le nga vo khu eimite toh kilou mong mong chu. Ve jong ve chen man po. Amu mu a kile nga khua ki khua val jing. Apa ma khun thilha pun einga iti hele one lou diu chu. Ahijongle mi amahon ija ba het diu ong na. Alekha sim khalou, sikul kai khalou hon chun ipi ba het diu ong. A in selu la mu mu va hung doh kei masang het. Khat an kaidoh le. Khat kaidoh ta, athil phat kit a ga selu kina le. Hey, khongai tang. Chongnei them asa doh ta chu. Vaneikim kichi thei ta. Tile kilom chu na. Chongnei them asa doh jou va kho. Aga selu nai le. Abana pa hung doh o kei ba sa kit nge ta. Kichu kit u vai chu. Lungdon um dan khu na. Satan in ancha dep leu vai manga mi ijat asa doh ta. Ju manga, jou le jon thanhoi manga, chonset, guh le la, leiset duhamna, kiletsahna, hoithona, tahsa nopsahna, mit deichat, hinlai kimoh vahchoina le tahsa phe ngaichat neh le chah ijat jat manga mi ijat damun a asa lut tam ihetsau hi chu. Hijat asa doh jou nunga jong aban kiching thei tele kilom, tuchena kiching nailou. First World War a galmanchah chu Second World War a koiman mang talou. Second World War a galmanchah chu tun Third World War hung lhung le koima chan aman lou ding te. Third World War hung lhun le mit langkhat sin jot ding dia doi khu um ta hih ve ta. Na sin kah a min bomb pi khat na kheh khum le bona kichai ta ding a chu. Mit langkhat na sin toh kah a kichai ding ta chu. Ka inkote, leiset galmanchah akhang akhang a kikhel ahi chu. Satan mipuina, Satan milhepna galmanchah tuni chena, nen thipona te na mit lam kikeu tin, Pathen toh na bah ding ti pa chun agalmanchah akhel nailou ahi. Amen. Akhel nailou. Hichun tujan in ngaito te. Chonset douna in thisan so leuvin na pang hih lai uve. O khangdong, Pakai min in Bijang khanglaite, khanglaite kineppi khat kahina le, Pakai jal in thucheng khat kadalhah peh nom uve khangdong. Na khangdong hinkhon chonset hah douvin douvun. Chutile nahung khangpi lhin teng le, chonset chunga lolhin a mun sangtah nahung lolhin diu, chonset nanoi vet diu ahi. Amen. Na khangdong hinkhoa chonset kichepna nanei a le, nahung khangpi lhin teng le chonset nang kichepna nanei ding. Chingthei jin. Rehabilitation camp gaven. Lekha helou ho sanga lekha them tamtah um ahi. Mi vaicha ho sanga mihao ho chate tamtah um ahi. Kei jong kagavet ahi. Rehabilitation camp gaven, mahajon ho chate. Ahilouva le, mihaosa ho chate, lekha them tahtah, master, o, MA, master sim lai jong kagamu. Lungdon um thou ve na. Chapang ho, langa chapang themkhat min chate ho, chingthei taubou. Satan tulai chia ching chu. Satan in child evangelist jong koi chu. Satanic child evangelist. Ipi ham, chapang lang ho man dinga Satan in akoi chu. Ahung ham thei masasa, "Mami, Goldie chopi o." Goldie chu eipao va ile le, Goldie ti nei. Chingthei tau. Goldie na pass le, Satan in promotion nape ding, Sanju Supari. Class 3, talap. Talap nahung thep le, aban hilhil ngai talou boi, hung machal chal in atin, aji ji hung um tave ta chun. Nahi ta. Satan a chi a ching. Upa nao lhang ho man dinga Mister Zu, Mister Cigarette. Nungah ho, nupi ho man dinga Miss Khaini. Satan in akoi chu. Government old age pension ape banga khu, kum 60 chunglang ho dinga Satan akoi chu. Tuibu, dumphol, old age pension a dinga koi chu. Dihna lou hai ma. Tulai nungah hon tuibu mo um ahi. Na. Eiho la, ti ve. La sa le, "Thina, thina, thina khomang." La hi ma khat akoi chu. Ahivang chu la chu thina, thina. Dihlou chu. Pathen chaten tunin vannoi muthim gam iti seitauve. Thenna in vah doh in. Kitahnan vah in. Chondihnan vah in. Ngailutna in vah doh in. Taona in vah doh in lang. Bible Pathen thu toh kitoh a kalsonnan vah doh ding go. Kasei tan vel sei ding kahi, ju umlouna muna, ju donlou nu, ju donlou pa chu umlou jeh a donlou ahi. Neng jeng jung a umna lah tah a, kei Pathen cha kahitai tia donlouva um nu um pa chu, ama chu he, avah doh a, hallelujah. Guh ding umlouna muna gulou nu gulou pa chu umlou jeh a gulou ahi. Guh ding neng jeng jung a um lai tah a, kei Pathen cha kahitai, kitah tah a, O, hinkho mang thei, nu mang thei pa chun. Hiche chun ama a Christa um e ti akilang in ahi. Hallelujah. Tulai houbung tampi vel le, henge igam u, i houbung kum 50, 60, 70 kum jal hinna, missionary tampi soldoh thei houbung ihitauve. Ahinla, ka inkote, missionary soldoh houbung hi masa hi mala a. Tulai houbung tampi vel le, missionary le solpeh kit ngaicha houbung atam tai. Missionary le solpeh kit ngaicha houbung atam tai. Insung te jong missionary insung, i nupa missionary nupa, i chate toh missionary family, missionary khangdong, i bon uva hithei phat ahitai, i kum u hi na. Ahile, i vet teng le, i gam dinmun i vet le, i chih thei lou uva le, i insung te jong missionary le solpeh kit ngai ta. I houbung te jong missionary le hin le koi kit ngai ta. Houbung atam deu deu tai ti geldoh kanom e, ipi dinga chu kasem ka inkote. Tahsan chate i mopohna alen e. I dou ding i dou lou uva le, tua kasei chu hung lhung ding. I dou lou uva le. Hia chu chonset douna in thisan soh louvin apang hih lai uve. Joseph in kum 30 chonset adouvin, ajamsan in atingtang in, kum 30 in aga lou tai khangdong. Kum 30 hung lhin a Joseph aga lou chu ipi ham. Egypt gam a Prime Minister akai tai. Ama Pathen phattheibohna ga chu kum 7 kel lhahna thi gamna dinga konin Israel toh Egypt gam nam ni jen Pathen in Joseph phattheibohna ga kon ahuhdoh ahi. Hallelujah. Naga neh thei din um un khangdong. Nanu le napa naga neh thei din um in. Houbung in naga neh thei din um in. Khosung in naga neh thei din khangdong. Igam le inam le vannoi in aga. Nang ga tuitah a neh thei dingin hinkho mang o. Joseph. Kum 30 sungin chonset adouvin. Kum 30 ahung lhin aga alou ta. Egypt gam a Prime Minister akai ta. Henu le hepa te chonset dou uvo. Henu le hepa te chonset hat douva idou uva le nakhanggui Pathen in phatthei aboh ding ahi. Amen. Nu le pa te chonset dou ute. Nakhanggui Pathen phatthei aboh ding ahi. Achainan, nei vet dan jong hoi ta hin. Pung 7 makhai hung tan. Nangho a um pa hi, eiho a um pa hi, vannoi a pa sanga hat jo ahi. Pathen thangvah hen. Nanga cheng pa, atahsan chate eiho a cheng pa hi, vannoi a um pa sanga hat jo ahi. Champion. Christa toh pangkhom te chu champion ahi, Pathen thangvah hen. Vannoi jou ahi. Pakaiyin leiset chunga hin, Christan leiset chunga kineppi hi. Houbung kalval a Pakai a dinga leiset chunga thil mantam aumpoi. Ipi jeh inem, houbung hi Christan athisan a hin alonga acho ahi. Christa a dinga leiset a amantam pen chu houbung kalval a Pakai a dinga mantam leiset a umlou ahi. Pakaiyin akineppi leiset a Pathen hephalou mahajon ho ahipon, Pathen tahsan lou crorepati ho ahipon, Pakaiyin leiset a akineppi hi athisan in longa alhat, atahsan cha nang le kei eikineppi u ahi. Hallelujah. Pakaiyin akineppi hi athisan in longa acho, alhatsa houbung, atahsan nang le kei eikineppi ti sumil hih. Nanu le napan, inu le pan akineppi chu chate eiho ahiuve, ti isei jing tauve na. Pakaiyin leiset chunga akineppi, ama hephalou, crorepati, lakhpati ho ahipoi, athisan, ahinna longa acho, nang le kei manga vannoi khel ding Pathen program ahi. Hiche leiset a Pathen lungchan suhchamkim ding, Pathen lenggam kehletna, Pathen lungchan suhchamkimna dinga Pakaiyin nang khut tailou khut dang anei talou ahi. Ajeh chu midamsahna khut chu nang le kei michonse khut lhatna dinga, thingpel a thingkil a akil a, nang le kei khut alha ong a, tuna alha ong khut hi, hiche manga Pakai, nang khut kei khut manga, Pakaiyin alungdei atoh molso nom ahi. Hallelujah. Nang keng le kei keng manga, kipana thupha, chonset douna le gospel hopjah ding chu Pakai alungtup ahi. Natahsa chunga uva Pathen choi-an un. Ikam le i-o te manga, nale, na-o te manga, Pakai nang khut tailou, Pakai leiset a khut dang aneilou. Ama lungdei natohna dinga, atahsan cha nang le kei keng tailou, nang le kei o kam le lei le o tailou, Pakaiyin o dang anei talou pi. Nang atahsan cha, athisan a alhatsa tahsan cha, khut le keng le, kam le lei le o, lim le mel le chihna le hetna te, hiche mana ama lungdei suhbukip ding Pathen lungtup ahi. Hallelujah. Mihem ho thip jongleu, song ho aodoh thei chu. Ahivang Pathen mihem panglouva aloupina suhlang ding nomlou ahi. Hallelujah. Nang le kei man nom. Lungdon um khat hi eimite hina tulai, kei kalungdonna pen oi apu kajou poi ti ho hi. Nute najo lel pen chu ipi kati tai. Tulai a kasei le, hinkho theng kahin sei, kei hinkho theng kagel khoh in kasei le, hung suh teitei jin. Kei kalungdonna pen a tulai a na upa hon, pasal hon na. Biri ka jou poi. Ju ka jou poi. Kuva ka jou poi, ti hoi na. Seikholen ka jou poi ti le thu khat chu. Lamneikim vang alona ji ka he he ti le thu khat he ka ti. Khaini ka jou poi. Khaini jou lou chu hana va le le. Eimi ten i jo lel ho hi achat thei lou. Mithi, thipung ahung gin a le. Teng, nu mithi ai. Mithi mu le kichan tin, mihing amu le. Ni noise ham. Ni ve le phaten ve ta. Ipi a kigel ni ha. Ati, mihing amu le chou le len tin, mithi amu le kicha ai. I jo lel ho hi achat thei lou ho ahi. Japan te Manipur a ahung masat lai u chun. Japan te chih tah a te Manipur a ahung acham ho thil adatmo, datmo lou di beh khat datmo. Ankam le kopi, ankam kopi hoitah i tu uva. Tho hoitah i kai uva. Akot khat, kot khat i koi uva. Adang kitup chet ei kai u kha vetna alungdong e. Anina bong le loi ho chu tahi kihen louva, kilha chil chel chu vetna uva alung adong e. Iti dan a Manipur a mi ho hin, avahdoh thei lou, kopi ankam na hen chah khe uva. Avah le le bong le loi ho hin na lha thang u ham. Hen angai le bong le loi ho hen a phai lou ham atiu chu. Japan te chih tah te chu cha datmo. Avahdoh thei lou kopi ankam ho na hen chah khe uvin. Hen dinga pha, avah le le thei, bong le loi ho tin na lha uve ti chu. Hen angai le bong le loi ho jo hen phai lou ham atiu chu. Lungdon um tho na. Hiche tabanga chu eiho nung i jo lel ho hi achat thei lou ho hi chu. Evangelist Pu Helun, khainin eimom in ka jou poi ti sese na khot dom tau. Aman eimom e ti sese dom vo. Oi pu, eimom ji le imut kah le eina mom chah khe ji le lona ji jong kihe lou. Uma. Helun, cigarette in eiha chep behseh na lona ji kahe poi. Aman eichep e. Jan imut kah le mi ana kiheng ding sen uva lona ji kahe thei lou. Ihung khah le, eina chep chep lona ji ki um lou na. Nangin na chep ha, nangin na mom ha, ole aman na mom hai. Nangin na la a na mom a na chep ha na don a ka jou poi nati chu jou jou hi chu. Don da la chun kichai. Hilou na. Ka chapa Letkhotinthang toh ka kibot bep khi. Kum 4 chapang hi a mi apa toh um khom tam lou hi jeh chu. I ga lhun a papa na hung ta. Eikol a kithing chul chul a eikol ji ji. Hinge boi. Papa. Sakol a ka tou nom. Tou tang. Hung kal doh in tin. Ei susot. Ei tou kai. Ei lang le. Chomkhat le papa kibot di. Ni ngap chat o. Papa ka ngap chat. Ka ga kikolpi a. O, ka chunga ka ga koi a, kei ka ga noi nun in tin, hinu boi nang na ha ne, ka ti chu. A kipa ji dan chu. Ei jo hai ka kijo sa hai. Hang. Iti na he na vai. Ei jo ham ka kijo sa ham. Ka kijo sa hai chu, a thanop na dinga na. Ka mimol he in ka lengpi, ka kum kibahpi, ka jolel um jongle. Kum 4 chapang chu iti ka lel doh. Bol tah tah le in kama ka se doh. Bang sa bang lhang se na ka nei di chu la. Mo ama thanopna da ka chunga ka ga koi chu. Iti kum 4 chapang chu ka lel dam ka ti. Ama thanopna da ka chunga ka ga koi. Ei jo helou pi ka kijo sa. Chonset kiti a thilbol theina jouse toh. I Pakai Christa Jesun Calvary a eijopeh u ta chu. Hallelujah. Thingpel a thingkil a akil a, lhan a vui mang ahitai. Ajo a ni thumna thokit ahi. Hiche thokit Christa chu, chonset gal jouva thokit Christa chu nang le kei dinga huhhingpu le ileng le ilal le iPakai ahi chu la. Hallelujah. Vannoi jou Christa chu nanga um chu ahi. Itahsan u le, ijui u le, ihou lai u Pathen ahi. Amen. Chu chu champion. Hiche Christa chu nanga aum a, ama toh kilhon khom a, hiche chonset ho cha chu Christa jal a jou kahi ti he a, Christa galjona kikoppi a, chonset douva pan nalah le, nadou lel kalval u lhepna nachung uva chu lou ding ahi. Ipi dinga ilel jiu ham, idou lou jeh u ahi. Ka inkote, nagel phah lou. Neh le chah kihou lou pi chu lhepna tama tam. Thilpha nabol jing lai ipi dinga thilse nachan ji ham? Nalunglhah ji am? Nagel phah lou lou boina natoh teng le nalunglhah ji am? Tao jing puma exam nabol lai ipi dinga na fail ji jo ong boi? Kitah tah exam bol a, notes bol ho bon pass a, iti dan a kitah tah bol ho fail thei hi jo ong? Lhepna hi chu lungkham hih tang. 2014, 15 ham khat chun Pathen program kalhai, kakibit chilchil a kalhai lhai lai. Nikhat in kahung lhun le, ka inneipi Zion Clinic a Tuibong khun ana ki admit in. In kahung kile tai boi kati le, he u, thil khat kasei ding tahing kati le, hospital ka um uve ti. Pathen lungset in kakichen lhon a pat na gentheina tamtah um jongle, kachate ni adammo jongle, program a ka um le seidoh ngailou ahi. Hospital a um jongle in a ka um e ti ji nalai. Chejong chu ana seipoi, in kahin jot ahet phat chun hospital ana hung pa da ham ati, ei admit uvin, ni ni kahi tauve. Ajing chu nupa camp khat Sugnu lama, Pa Reverend Doctor Khaikham toh Sugnu lama nupa camp khat a thusei ding kahi pai lhonin. Hepa, kei tuni ka inneipi hospitalize ahi jeh in, sum le pai jong hol ing ting kahin lahdoh thei lou, doctor pa toh kihou ing ting, a oldomna in beh kahin lhut lou le, lou in a kona iti program kahung jeng da ham? Henge, taona eimanpeh in ama che tan. Ajan a chun doctor pa toh kihou le, aphatai, in kichol thei tan, in a kakipohlut in, ajing matah in camp kadel kit. Kalhun lhun in kakisil in an kaneh lhon in, sun in ken class kalah in kakilhan, jan in aman thusei in, akit jingkah in ken kasei in, vai ama phat ahi, kapeh laitah in phone call hung hung mai jing. Avel vel a eiki call call chu kavet le nom kasapon, silent a kakoi chu, apam lama kaga receive in. Kaloinu kama kajah khah lou thucheng khat kajah in, he o, ta ipi ham bo? Nahung kile ngap ding ta. Ipi thu um ham boi kati. Sangboi akisukha in, alu atat keh in, amal atat bong in, kachapa neopa hi, nang naboi ham ka, kei kaboi, kei lang chu boipi hih in. Sangboi kisukha in alu atat keh in, amal atat bong in. Lungdon man in inveng toh, inveng u le nao toh, district kalhung tauve ati ta. Ima jong sei talouvin, ale kati in. Kakoi koi chun kagin alhon room kalhai lut in, kot kakikam khum in, Pakai, michonse hibanga michonse nei ngailutna nei huhhing a, nacha nei sim a, kacha nahin kanungjui in lang kanatong in nati lou ham? Nacha kahi a, jokham a nanung koi jong na katoh le, Kaboina ding ho nangin neivenpeh ding lou ham Pa. Ipi tile boina ngen, boina ngen kichat lou hela, program kichat lou a neipeh a. Ala ka insunga boina, aban, aban a lhun lhun jeng ipi thu ham. Pakai, kachonset a phu nalah ding chun lasotna mangthah ding chu kahitai. Ahijongle nacha nei, kachonset nei ngaidam a kacha nei. Helun kanungjui la kanatong in nati a. Neikouva nanung kajui, nana katoh le. Jukham kham ho bon insung navetpeh a. Mi jong jong ho bon Pakai nangin phatthei naboh boh le. Mi mol hih jongle nangin nei ngaidam a nacha nei sim a, nakin tong le neikou le neipeh program te hi kajui le ka insung nangin neivetpeh ding lou ham ta. Kachuti kajing room a kot kakikam khum in kakap tan, kalhase behseh in. Kahung kigel set hi chu. Lhepna hi chu. Amen kati jou hin. Katouvin ahile kalungthim a Pathen eihoupina khat hung peng pai ta. Kachapa Helun ngaiyin. Kacha nei hin kanungjui in lang kanatong in kati ahi bouve. Kanung najui a kana natoh a le boina natoh lou beh ding hitin kin nakoma kitepna khatcha kasem poi. Ngaiyin kachapa, boina toh lou din ken nang kakou poi leiset a. Hahsatna toh lou din jong kakou poi leiset a. Gimna le kana le boina hahsatna le chagat gentheina toh lou din ken nang kakou poi. Nakoma boina toh lou din kei kakitem khapoi. Amavang napan nakoma thutep khat kakoi e, ngaiyin kachapa. Kacha nahi a kanung najui a kana natoh le. Boina ijat toh lang, hahsat ijat toh lang, gentheina mitlhi lona kana le ijat toh jongle chun. Natna le gimna le cholna ijat toh jongle chun. Napan thutep khat kakoi e. Vannoi leiset kichai ni geiyin kaumpi jing nai. Hallelujah. Pakai, kakipah e Pa. Hahsatna le gentheina tamtah toh pum le, gim le chol a mitlhi long le ulsa long pum a. Nana tong dinga nangma nung hiche thoh pum pum a, nana tong dinga nangin neikou hiti kahen kakipah e. Pakai, toh lou dingin thutep nakoi poi kahe chen e. Amavang kakoma nathutep, na fail lou dinga nathutep chu, vannoi leiset kichai ding keiman kaumpi jing nai nati le kakipah e Pakai. Amavang O Pa, thoh dinga neiphatsah hijongle, lungset tah in Pakai nei, thoh dinga neipeh chang, kathoh jou thei dingin thahat eipe tang na Pa, lungtol tobang ken, nang pang louvin ken thoh jou ponge. Pakai thahat eipen lang. Hahsatna jong nangin Pakai neitohsah e, nahatna nasuhlang nom a. Mitmona tamtah lah a kache hi, namitna le nagaljona neimusah nom jeh e, Pakai neipuiyin tin, Pathen koma kahung kilhan tan. Amen. Sikicha neilouvin, district a ni thum kaum le kachapa, kho hetapon. Alu bang eu uva. Kahung lhun a kavet le hospital, alu jang a pat a keng toh gei bang eu uvin ana tom tauvin. Kalut in doctor ten ana boipi la, doctor, Meitei khat le, ei Sasang mapa ni, Sasang pa kahi, kati, o, kachapa kakou de, kati chu. Sangboi, kati le. Olcha khat in, kachapan, o neocha khat in, anti chu kaja le kakipah val in. Pakai, kachapan, o, ka o het nalai. Ni thum nin ikou jongle kho hetapon, phailam kalhut tauvin. Alu operation na ding alakh, akeng a dinga 75,000 ham khat deposit ding tiuvin. Imacha kanei pon. Bang ning langa kachen Pakai. Aning thip khat na kachen Pakai. Imacha kanei poi, kanei chu nang bou nahi. Kanei sun chu nang bou nahi. Ken mi jong kanei poi. Kanei chu nang bou nahi. Kacha jong nangin neipe, kamopohna hin, Kacha damna ding kadei a lou in kahin jot in Pakai kanei, ken nang kanei. Keima jadang kanei poi. Sum jong kanei poi. Pakai lou in kahin jot, kachapa neipeh mopohna adam ding kadei jeh a kaboipi, kadamsah thei pon, nanga kakilhan e, neijumso hih in tin, banglang kangah in kakap tai. Kajinu koma lut ding seileng lungkham val le kasei jong kasei tapon. Pakai ti taona kanei. Lakh 4 val lut in kahung kijen un. Pathen in iti eijen u tam kahepon. Pathen u se bat umlouvin kahung kile tol un. Damin kachapa jong aumin. Tun sikul akai kit thei tan. Ahung doh chun exam abol a ahile, subject sagi lah a gup ma fail, khat na pass. Aloi ho jousen, Lengou sang na, subject gup ma fail, khat na bou pass atile kachapan maimon de. Boi, hungin. Khat na pass in am boi katile. Kiphalam ta, ati. Hung tong o boi. Ken khat cha na pass in lou ding um kiti a, khat na hung pass in nalai. Boi, Pathen thangvah na pasal e kati. Ama akiphat lam ana mo ka. Boi, nalu jong operation, nakeng vel ni jan operation hi a. Cha na pass thei nalai, olmo hih in boi, Pakai nakithopi. Pathen lungsetna hung kai kal a tua khu exam hung than. Jan hi vel a chu ipi asei kit tam o. Anu koma mi, kei kakhah doh ahitai. Anti kit te e. Hoilanga khang ham chu kahe nai. Tu koma chu kum kima chu exam a maths a mark 2 a hung fail. Papa, mark 2 a ka fail ne ka oja pu koma, sir, mark 2 chu neipe lhing jeng o kati le anom hih e ati. Boi, olmo hih in. Pakai in hichan chu napui ta chu la, final teng le, na reng hoi a hoi di ta chu kati le, hinge ati chu. Athanom a nom jing ahitai. Kasei got chu ve. O, gentheina ngaito lou lamlam, nachunga thil lhung jong chu Pathen hetlou khatcha umlou. Ichunga thil lhung jouse Pathen hetlou le Pathen phatsah louva lhung khatcha umpoi. Abona Pathen het le Pathen phatsah lhung ahi. Amavang hiche lai muna jong chun jona ding chu Pakai a aume. Hiche muna jong chun Pakai in eidalhah jeh a genthei hahsat le vangset hamset kitoh ahipoi. Hiche lai muna jong chun Pakai in kaumpi jing nai ti eihetsah nom e. Hiche lai chun Pakai lhaso hih in. Nalhaso le ju nabel le chu, nalhaso le number 4 nabel le, nalhaso le louchang nabel le, nalhaso le khamna thei khat nabel ding ahilou vale natao thaset lo ding. Bible nasim thaset lo ding chu. Hiche pumpum a chun Pakai kituh lut le chun, nahat lai sanga, nahat mona a Pakai nahoupina chun, thil lentah nahin tohdoh na ding ahi. Hallelujah. Na fail ni a chu ipi dinga louchang nabel ding? Boi, nangailu lou khat in, gollang khat nakhen man in kigel neo hiuvin nungah ho. Aso thah thah tamtah um ding chu. Koima chan nangailu lou puldouna in mitlhi seng hih uvin. Nalungset lou nangailu lou puldounan, khai mit ko thuh le va puldou ngai lou hi, phachom lou hi. Leiset chunga koima chan eingailu hih jongle, eisempa ka Pathen in eingailu. Kanu le kapan huimu dingin eiphal poi ti hen lang, Christa le nanu napa dinga mantam tah nahing le chun, vannoiya mi phachom pen nahi thotho ding chu. Hallelujah. Gollhang ho, nangailu lou khat puldouna ipi dinga nakitha got? Eidei lou khat puldouna ikitha le min navahsah val ding chu la. Nangin neidei hih chun ka Pathen in eidei nai, kanun eidei nai. O, nanun nang kal a leiset chunga adei dang umlou hi, napan nang sanga adei leiset umlou. Pathen in o, nang tabanga adei umlou chu la, leiset a thil hijat la, nang nangailut pen hi. Hallelujah. Eingailu pen Pakai chu ngailut pen in nei jin lang, nadei pen Pakai chu dei pen in nei jin lang. O, nadinga kiphalpa Pakai dinga kiphal in, aman nanga konin itobang hinkho jongle nachunga atoh nom um e, ama program nachunga um ahi, Pathen thangvah hen. Chonset douna in thisan soh leuvin pangin. Thi chan geiya pan a ding la pang ta. Aman chonset douna thi chan a pan ilah diu deipa chun ivet jui ding uva, chonset helou helpa chonset a kisima, chonset aman thina chan gei athoh a, thina jouva thokit. Hiche Christa chu nang le kei Pakai ahile, soh a Pakai sangin achungnung jong ahipoi. Nang Pathen Christa thisan a hatsa acha nahi, i Pakai bon chonset douna, thi chan a pan ala, chonset gal a thokit Christa ahile, ama toh lhonkhom a, ama nungjui nahile, aman thahat napeh nom. Ihatmona uva thahat asuhlang nom. Ilhahsamna uva ama ninglhin nasuhlang nom. Hallelujah. Koi le kisong a chu Pakai kisong hen, Pathen thangvah hen. Hichun hiche vannoi hi sujat chu vannoi khel in, achuti lou vannoi nang nakhel ding. Pakai kham lekha jih itam na, vannoi khel in, chuti lou vannoi nang nakhel ding. Pakai toh pangkhom a, insung aphalam a khel ding. Houbung aphalam a khel a, kho le veng, vannoi Christa jal a, i umna mun tin sujat chom jouva. Pakai angsung lhun te sopha tahsan umtah nabol pha tave. Nangma na Pakai kipana lut tan ti ocheng ngainom umtah ja ding le. Chonset douna thisan soh leuva thi chan gei panlah nahou jal a. Kipa man lallukhu toh kilhehpi thei dingin. Pathen in athu ingaina ibonchauva din phatthei eiboh peh tauhen. Conductor pa phat kahung pe.